Tui-raja kamini omit debroma salkisa sekang jibisa khamnago saknaijak family phiyaba bini thui ransajak aboni bagui lukurongno choso sanka bin buma je maya ganang khairugui tongnai rok borokno jibisa khamnago phainai thui rwnan bagui bini buma hastini tibrasa tei kubuni bosongni maya ganang kha ganang borokno koikha boni bagui kwrwngui mano kokdo number 9366875050 okoktung number bisingtui kwrwngma bai tomun okke khoroksa thei rwna musongka bono jibisa khamnago phaine b positive thei rwna bagui bini ama hastil lukurongno koikha ani basala sore hamia rang puchana baba thiri maya jibi khalai ja kabo takuro bukro na rok thairo go gisa bono thiri jabadi na rok kharo go ri khaiba bo banchi jakha thini guru phungka bi guru Sorry. tiprasa maya ganang rok kisa kharok jabadi an basa jelana Yang nasi bawa.